Fara fara nde makambo. Bon, bo ke bien, hein? Merci. Fara fara nde ba problème. Oye! Ba mama Kiamuna, oye! Merci, le Bosky Kokala, et merci balandi tout ya Fara Fara. Kele, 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 oh. Voilà, merci. Balandi tout émission Fara Fara 100% star. Maintes fois, beto ke vanda na numéro ya impa yina beto ke monisaka beno, beto ke tadisaka beno comment peuple congolais ke na kuzingila. Bubu yayi beno ke monaka tout le temps, beto ke vandaka na niveau ya Boma, beno ke monaka ba image ya ba Mayombe, par-ci, par-là, beno me zaba que na Fara Fara ya ke monde entier. Alors, bubu yayi beto zonaka, beto kwiza solola beto na beno na kati ya village ya beno me mona Seke dia Mbungu. Alors, na village yayi, beto ke mona mpe bantu kele kati na kisika yayi, bayayi ke vwandaka awa, bayayi ke zingilaka awa, ba ke vwanda na diambu ya kutubila beto na kati ya village ya bawu. Village ya Seke dia Mbungu ya ke na route Muanda. Donc, nge me katuka na Boma, samu nge kwenda Muanda, nge ke luta nzila nzila, nge ke mona babwala babwala, e beto bubu beto me kita na Seke dia Mbungu, awa nde beto ke solola na bampangi ya beto ke zingilaka na kisika yayi. Merci beaucoup na groupe nyonso ya émission Fara Fara 100% star, na Célestine Ntula leader, pour papa Jean Kia, les mignons garçons, et Alino Nganse, papa ya mwana na ye, Moïse Mose, oyo abeta nzete na mai, mai ekabwana, ele Bosky Kwakala mobali ya mokuse, mobali ya kitoko quoi. Et pourquoi pas na Yvette Nzinga, on ne peut jamais changer l'équipe qui gagne. Bubu beto me kwiza kutana na kati ya Seke dia Mbungu, cela veut dire mambu kele. Alors, samu beto solola kintwadi beto na beno, nge me mona que beto mona bantu kele tellement, bato ya village, beto tubaka ntangu nge me kota na kisika yina, nge me kutana bantu, pesa bawu mbote, samu ba zaba kuyamba nge na mutindu ya mbote. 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 Voilà. Encore mbote. Mbote. Merci beaucoup, bampangi, mu zola beno, beto zolasana. Na kati ya Seke dia Mbungu, beno me mona mu bubu na nsuka, ya kamusa beno ve parce que ya ke kisalu beto ke salaka, eh. Mais mu zola ntete mu yuvusa ata mama mosi, ntwenia mosi ya bakala to ya keto, na kati ya Seke dia Mbungu, beno ke na ba problème nini? Me kota na Seke dia Mbungu, mu zaba ve maza kunwa wapi ba ke bakilaka. Me kota na Seke dia Mbungu, mu zaba ve lotiliki, courant, wapi ya kele. Me kota na Seke dia Mbungu, mu na kumona wenze ve. Est-ce que ba ke na zandu mosi ba me tulaka ata ba tininaka mvula, ba tininaka mwini, to ba mama Seke dia Mbungu na ba papa Seke dia Mbungu ba ke tekisa kaka na nganda? Mvula me kwiza ba me tina. Mwini ngolo ba me tina. Ou bien ba me bongiselaka bawu mwa kima. Ba difficulté nyonso yina ke na bawu beto zola zaba yawu. Dans un premier temps, me pesa mbote, mais mu kutana ntete ba gaillards. Les vrais soldats du village, quoi. Bonjour, oncle. Hein? Tala mbote. Pesa ntete mbote. Bonjour. Bonjour. Merci. Bampangi, bonjour. Merci. Bampangi beto tuke kutana awa, ba kele, ba ke vanda na kati ya village Seke dia Mbungu. Na village Seke dia Mbungu yayi, ba ke na ba difficulté. Ba difficulté nini ke na beno na kati ya Seke dia Mbungu? Mpasi nini beno ke monaka? Maza kele. Aha. Maza kele ve. Maza mabula imbi. Maza ni beno kunwaka? Beto ke na sosa maza ya bien. Ouais. Na wenze. Est-ce que wenze beno ke tekisaka neti me mona pidina, beno ke tandaka mudele yina na insi? Na ntoto kaka beno ke tandaka. Kani muntu zola tuba me pusana. Samu to beno kuyuvula nani ke tuba, o beso tu si vova ko. Atuna vova ko. Comment beno ke bakila quelque chose? Comme beno zola tuba ve. Alors. Merci noko. Beto manisa ntete, pesa mu ntete dizina nani? Ma Georgette. Donc beno ke tekisaka mudele yayi? Na ntoto kaka pa beto ke tekisa. Ah. Donc, wenze neti ba sadila beno mwa wenze kele ve. Kele ve, nge me kwenda sosa madioko na ntoto. Saka saka, sala kaka vana, ba. Na ntoto kaka. Sala basaki tambika, vina kaka, wenze kele ve. Bantu ya Seke dia Mbungu ba ke na difficulté ya wenze, ya maza, ya mambu mingi mingi. Yina mama Georgette, eh? Merci beaucoup samu na ndinga. Mpangi ya mu ya bakala mu zolanga. Dizina nani? Enoch. Enoch, merci. Nge lenda tubila beto ba difficulté nini ke na beno na kati ya village ya beno? Mu tika mama me ata tubila beto premièrement na Seke dia Mbungu difficulté neti ya ntete ke na kutungisa beto awa. Maza ya ntete. Beto ke kunwa maza saleté, beto ke na ni dibulu mosi ve ya maza awa. Beno bamfumu ke pesa ba information, beno sala tout, beno pesa beto information na bwala, kati bwala. Difficulté ya maza. Et puis, bamama ke awa, ba ke meka kusala wenze, mais place nde l'État fwani sosila ba ne fût-ce que place ya mbote, ni tungila ba wenze, ne fût-ce que ata ba paillote, samu na kusunga bawu, muti ba ye sadila mwa manœuvre ba awa na bwala. Yawu na kavana na munu ya besoin ku expliquer ke. Merci beaucoup, Enoch. Vraiment, beno mona ke, mu ke tubilaka beno tout le temps, peuple congolais, yandi ke peuple mosi courageux. Ya vanda bakento, ya vanda babakala. Ba ke na difficulté, ba ke na wenze ve. Ba ke na difficulté, ba ke na bamaza ve ya kunwa. Comment nkangu ke na kuzinga, ba kele ve na maza, ba kele ve na wenze? Beno nyonso ke landa beto partout beno kele na monde. Beno sunga village yayi, ya kele village mosi beto mona ke ya nene, mais ba ke na ba difficulté mingi. Et puis, mu zaba ve est-ce que bantu pe ke kwiza sumba bima awa na Seke dia Mbungu ba tekisa, mama Georgette? Bantu kele pe beno ke tekisa ba bima na Seke dia Mbungu? Bantu kele, bakala ke katuka na Boma, Muanda, me kwiza, ba ke na sumba madioko. Ba me kwe tekisa. Ba ke na tekisa na Boma. Donc madioko ka? Na nani, nguba, na nani, piment. Na tomate. Ah, ok. Na madezo kaka pe. Merci beaucoup. Voilà, beto me sala toujours na système ya découverte. Beno me mona ke beto me kwiza découvrir village ya Seke dia Mbungu bantu kele. Donc na village ya Seke dia Mbungu bantu ke plein. Beno me mona, beto me tadisa beno comment ba ke na babilanga, ba ke zingaka, mais mu zaba ve kani chasse. Ba chasseurs pe ba ke na bwala, hein. Ba ke kudiaka pe mbisi. Ba pêcheurs, ba kele, ba ke pêcher ke pe mbisi na maza. Point d'interrogation, beto zaba ve. Oui, ma chérie. Pesa yo tadisi na yena. Mama Bettine. Mama Bettine, tala caméra, ma chérie. Tubila beto ntete na village, à part basakasaka, tout ça, mbisi, tout ça, beno ke kudiaka pe? Beto ke kudiaka mbisi, ba pêcheurs ke sala pêche, mbisi ke monanaka. Ba chasseurs. Ba chasseurs pe ba ke bakaka bibulu finda. Mais na kati ya Seke dia Mbungu, beno ke zingaka beno bien. Mwa ba difficulté mingi ke na beto. Ouais. Ke na déranger beto, soit na traitement. Voilà. Ba tungila beto même ata mwa centre de santé mosi ya bien na kati ya Seke dia Mbungu. Bravo, bravo, bravo. Ba place kele yina pe balendaka traitement nde difficile en tout cas. Vraiment. Même mwana ke na bela, faut que kwenda mwa distance, ko bakila mwana traitement, ba médecin kele ve, neti soin ya mbote kele ve. Il faut que kwenda te soit na Boma ou bien na Kranj. Yango ke na déranger beno. Donc, ata mwana ke bela. Mwana ke bela, il faut que kwenda te na Kranj. Soit mwana ke na diminution ya menga, nge kwenda kaka kuna na Kranj, ba ko vusa mwana menga. Nge kwenda na Lombe kwa, kwa ke sosa, ba bokila te docteur na Boma, ou bien ba ko sumba te poche ya menga na Boma na Central, soit na Boboto, ya ke na déranger beto na kati ya bwala. Na problème ya mabulu ya maza. Mabulu ya maza ya imbi, ya kele ve. Ya kele ve. Kima kutu maza ke sungaka beto awa, maza ya musulman awa, yawu nde beto ke sumba. Yawu nde beto ke sumba. Beno ke sumbaka yawu. Kusumba. Beno besoin maza faut kusumba. Yina mabulu ya beto na kana mvula me noka, inondation ke salemaka na ba maza ke na bima ba terrasse, ke na katuka na bazulu kuna ya saleté ke na kita kaka kuna. Leka neti mvula me noka, faut nge kwe lomba kaka kuna na musulman, soit nge sumba, samu nge ba maza bien ya kunwa. Merci beaucoup, Mama Betty. Mais na kati ya village beno awa, bakindu ke vwandaka ve lokola beto ke tala na ba Boma beto, kuluna. Awa bakuluna ke vwandaka. Bakuluna kele. Kwaku beno ke na kuluna ve, hein? Kuluna kele ve na kati ya bwala. Ba nyonso ke na bwala, ba ke bana bwala. Bana bwala na bana bwala. Merci beaucoup. Beno me kuwa, Mama Betty me bwela zibula. A me to Mama Yvette, diambu ya mpasi ya kele diambu ya traitement. Bravo. Félicitations. Ya ba ke bokilaka que femme sage bâtit sa maison. Donc mama Betty me tala, me tuba kudia beto ke kudia. Mais maza beto na kunwa ya imbi. Wapi beto ke bakila soin? Traitement. Ba ke na hôpital ve. Samu muntu wa baka na maladie ya mpimpa, muntu beno ke sadilaka? Beto ke sosa moyen de transport nge nata na Kandji. Samu ko ba traitement na Kandji kaka. Mais bakala bwala kani muntu ke bela na mpimpa. Ba ke lamuka kaka nge me sosa muntu ya moto, ba me pesa nge moto, nge me kwenda na Kandji. Merci beaucoup, Mama Betty. Nzambi sakumuna beno. Vraiment, na Fara Fara, beto ke sala découverte. Beto me kwiza découvrir village ya Kandji. Village Seke dia Mbungu. Ba ke na ba difficultés. Alors, beto sala effort, beto sunga bawu, beno ke landa beto partout dans le monde. Nge mona ba me tuba traitement, hein. Mama Hélène, depuis Paris. Nge ke tinda bilele. Nge ke tindaka bima. Kani ya mbala mpe nge kanga colis, nge tindila beto, nge tubila beto destination ya bima yayi, Seke dia Mbungu. Vraiment, Kongo ya mbazi, franchement, ba ke vwandila ve play. Kongo ya mbazi, ba ke vwandila ve play. Tala Kongo ya mbazi. Président de la République ya mbazi. Yandi yayi, ministre ya mbazi ya genre et enfant, genre et famille. Tala ba vice-ministre. Yandi ke na puta na dikulu, mais tellement soin ya malonga kele ve, ba me kanga kitendi ya ntama. Yina ke bwela yandi problème. Alors, ata ba nata na hôpital, ba ke na hôpital ya malonga ve. Tala niveau. Kongo ya mbazi. Notre pays plus beau. Tala bana Kongo. Vraiment. Donc, kana beno me tindila beto babima, mutindu beno ke tindilaka, même batata ba kele. Ba ke bénéficier, kana beno me tindila beto babima beno ke tindaka. Nyonso beno ke tindaka, ya vwanda destiné na Seke dia Mbungu. Vraiment, bantu yayi ba ke vwanda ba bénéficiaires cette fois-ci. Alors, merci, samu na kucontinuer chemin. Mu zo tala ntete bisika ba me tuba ke ba ke tekisaka bamakondo, ba ke tandaka na basac. Ah, ok. Merci. Bamama mbote, hein? C'est bien, hein? Mais moi, beno kutanda basac. Beno kusopa nini? Oh. Ah bon? Ok, kwakala, kwakala, kwakala. Ah, tala richesse ke na Seke dia Mbungu. Donc, yayi ke tiaku ya ba aubergine. Aubergine kitoko ke bimaka na bwala ya Seke dia Mbungu. Kwenda tii Kinshasa. Aubergine yayi. Aubergine yayi. Ya ke bebaka ve. Ya ke bebaka ve. Ela. Tii na Boma, tii Matadi, partout. Tii na Muanda. Tshela. Mais beno ke kunina ya wapi, ma chérie? Beto kunaka na babwala, beto bwala bakuninga ye kwa. Mais ba aubergine ya nani? Ya beto. Ah, beno me sumba. Mais beno me sumba pidi yayi, beno kudécharger, sa beno kabula to comment? Kabula. Ah! Beno me kwiza sumba awa. Zizi na nani? Pasi. Merci, Pasi. Nge, nge tekila wapi? Na Boma to na Matadi? Na Zola Nkangu, nge tekila na Boma. Ah, na Zola Nkangu. Zola Nkangu. Bosi mama, mama nani? Mama Alice. Tala caméra, ma chérie. Mama Alice, nge ke teka wapi? Na Zola Nkangu. Beno ke tekaka ba aubergine. Tekaka ba aubergine. Ma chérie, bosi nge? Mado. Mado, tala kuna. Nge ke tekila wapi? Na Zola Nkangu. Ah, ok. Donc, kan mu comprendre, le boski kwakala. Bamama Zola Nkangu, ba me sangana, ba me sala trio, trois personnes, ba me kwiza ba sumba ba aubergine na bawu, samu ba ke kabula yawu. Donc ba sac nyonso beto me mona ya beno, to beno me kaka na sac mosi? Nyonso ya beto. Nyonso ya beno. Eh, bamama boza très fort. Maboko, beno budila bamama maboko. Kele, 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 oh. Mu vuna beno ve, bamama ya Congo ba ke lamukaka 4 heures. Bubu yayi beto me kumaka kulamuka, beto sosa luzingu. Preuve en est que bamama bayi me kwiza sumba ba aubergine. Tala aubergine kitoko. Aubergine ya beno kwiza sumba yawu na bwala Seke dia Mbungu. Ba na kwe tekisa ya na Boma. Mais ba me tuba ebebaka te. Ba me sumba pidi ya ba ke na tekisa, ke sala bien. Ba sac yayi nyonso ya bawu. Maintenant, mama Alice, tubila ntete. Pourquoi beno kusopila yawu, au lieu que kukabula kaka na ba sac? Beto ke na bwela yawu nde na basaki ya samu ya koka, po muntu ba charger ke ya kwa ya kukoka ve, ya beto zo compléter. Ah, donc beno me zaba muntu ba ke charger ke. Alors, kana beno me tekisa, beno ke baka mpe bénéfice. En tout cas, beto ke lamba basasa madezo bana ke kudia. Kaka kudia ka bana ke tanga ve. Bana ke, beto na tangisila ya bana. Bana ke na tangila yawu mwa aspirine, ya ke na bakana mpe kaka awa. Awa kana aubergine, ya bakana kaka awa. Ah, ok. Mais nini ke sala beno mpasi samu na kubenda babima yango? En tout cas, ba moto kele. Moto. Ya ke benda na ba finda, ba jardinier ba me ka bimisa, ba moto me kwenda baka na finda. Ba me bimisa na beno ti. Bimisa beto ya na Prince, ba moyen de transport kele, ba camion ke luta kwenda na Kandi, ba me kwiza kwiza beto kele. Ah, donc ba camion ke luta kwenda na Kandi, ba me zaba beno? Ba me zaba beno. Ah, ok. Donc, maintenant, beno ke sumbaka aubergine na bwala ya. Période ya tomate, beto na sumba, donc beto sala campagne nyonso. Ya kwa tomate, nguba, madezo, kima nyonso ke bima beto ke sumba. Eh, mama, ba aubergine ya kitoko, hein? Nge lamba sauce bloquée aubergine. Mwa sauce blanc na dikayabu ya okapi. Ah, Yves Nzinga. Na didioko. Faut toliaka bio. En tout cas. Merci beaucoup, Mado. Mais nge yo, mutindu nge ke tekisilaka, a mutindu nge ke moninaka. Baluka pidi ya Mado. Tala na caméra, oui. Mu ke mona ça va. Ça va quand même. Na fioti fioti kaka. Na fioti, tala caméra, kutala mpe, tala monde. Na fioti fioti kaka, mu ke nwana malembe kaka. Merci beaucoup. Bana ke na kuzinga? Bana kuzinga, en tout cas, ba ke na kwenda mpe na classe. Ah, ok. Congo. Congo, moyen ve. Merci, le Boski Kwakala. Merci, balandi tout. Alors, ba mama Zola Nkangu, mu zola beno. Beto na beno beto kutana na boma. Beno bika na mbote awa, beno tekisa. Merci. Mama Betty, Nzambi sakumuna nge. Beno me kuwa ba ke na hôpital ve, mama Betty me samba. Bana yayi partout, ya kele kaka ve mama Hélène. Beno nyonso ke tindila beto babima. Bubu yayi vraiment, me kwiza na Seke dia Mbungu. Bato ya Seke dia Mbungu ba bénéficier na bima yina ke kwiza. Ya vwanda même babakala. Ba ke mpe na besoin kuvwata bilele. Bakento. Ba ke na besoin kuvwata bilele lokola mama Betty. Kani beto tinda ba robe. Kani beto sumba maputa. Mama Betty ke vwata. Batata mubele ba ke vwata. Vraiment. Mu zola beno, beto zolasana fara fara. 100% star. Beto ke na nzila Muanda na Seke dia Mbungu. Beto ke na continuer yina kele émission ya beto. Beto ke monisaka beno monde. Bubu beno me mona village ya Seke dia Mbungu. Comment ba ke zingilaka. Ba ke na wenze ve, ba ke na bamaza ve. Ba ke tekisaka na insi. Bisalu ya maboko kele ve. Alors, mu zaba ve yinki beto ke sala. Beto ke luta, beto tala bawenze ya bawu mutindu nini ya kele. Merci beaucoup. Bamama Seke dia Mbungu, na bana Seke dia Mbungu. Voilà. Merci. Toujours na système ya fara fara 100% star. Mu tubilaka beno na village Seke dia Mbungu. Beto me kwiza, me kuma kati na kisika yayi, mu mona mfumu ya bwala. Ntangu beto ke kutanaka bamfumu, ba tubaka nge ulandanga bamfumu. Umbiala kwaku. Ela, mu kota. Mfumu, yayi kukota kwaku faut kuyinama. Fwala. Mfumu, bwe. Matondo. Mu vwanda. Merci. Voilà, balandi tout ya fara fara, beno mona na village Seke dia Mbungu. Awa me kwiza mu kutana na chef du village. Beto solola na yandi masolo ya mfunu, yandi tubila beto mutindu nini yandi ke zingilaka na nkangu na yandi. Ba difficulté nini ke na bawu. Alors, nge mona ke beto kwiza na Seke dia Mbungu, mfumu ya bwala me yamba beto na kivwandulu na yandi. Mais mu zola ntete beto solola, yandi pesa beto dizina na yandi nani. Mfumu, mbote. Mbote. Dizina nani? Dizina munu Nzuzi Kipumbulu. Nzuzi Kipumbulu. Nge ke nani na kati ya bwala, mfumu ya bwala, non? Mu ke chef du village ya Seke dia Mbungu. Chef du village ya Seke dia Mbungu. Nzuzi Kipumbulu, na kati ya Seke dia Mbungu, nge me monisa beto ke nge nde ke mfumu. Me mona na pembeni ya nge ntwenya. Secrétaire. Ah, secrétaire général ya mfumu. Nge yo me zaba signature na cahier, eh? Dizina nani? Zina munu Sila Sila André. Si? Sila Sila André. Sila Sila André. Merci, beno me yamba mu me vutisa matondo. Mfumu, beto na émission ya beto Fara Fara, beto kwizaka, beto zaba situation mutindu nini ya ke na kulutila. Me kwiza awa, samu beto solola fioti na nge yo, nge tubila beto mutindu nge ke zingilaka na juridiction ya nge, na kati ya bwala nge, mutindu nini nge ke twadisilaka nkangu. Na mutindu mu ke twadisilaka nkangu, nkangu, en tout cas, ya ke ya mbote. Nkangu ke bien, bwala ke bien. Mambu ya bwala, mwa ya vwanda ni mpasi, ikele ve. Mais munu, kima mu ke na kulomba na nkangu, maza ya kunwa. Mwa ya vwanda mbote. Kele ve. Na place ya kuvwandisa, même banzenza me kwiza, bakiti kele ve. Et puis, mwa nzo yayi ya kubongisa. Voilà. Yayi ya mfumu, faut ya vwanda propre. Ata batoli, basumbila beto. Voilà. Po me mona mpe mvula ke zola noka na zulu, ya me yinda, kana mvula noka beto ke masa bola. Donc na insi ya mwa nzo awa nge mfumu, awa nge ke lambilaka café, kadika nguba, yo kadi kondo. Non, ya ke place na miniti yina, sika na bato me kwiza samu na kuvwandisa bato, banzungu ke katukaka, samu na bato mu tungilaka yawu. Ok. Fara Fara 100% star, mfumu ya bwala me tuba, kani moyen kele babongisila ni kivwandulu. Tala beto, ba me yamba beto na kisika yayi, mais zulu kele ya mbote ve, kani mvula noka, beto ke pola. Beto sosa moyen, batungila yandi kima yayi ya mbote, batula matolo, ba chevron, ya tungama mpenza na mutindu ya mbote samu mbuta Nzuzi Kipumbulu, yandi continuer kuyamba bato na mutindu ya mbote. Kwaku nge mfumu na mutindu nge me tubila, beno ke na problème ya maza. Maza kele ve. Bosi na me tala lotiliki, courant, et puis traitement. Comment ya ke bakana kwa na mutindu ya mbote? Beno ke na courant na village ya nge, to mutindu nini? Courant kele ve na kati ya bwala ya beto. Et puis, hôpital ya mbote, moyen ya vwanda na kati ya bwala, ikele ve. Beno sosa moyen, mfumu ya nene, yandi pesa beto même hôpital. Et puis, beto kisalu ya beto ya bilanga. Voilà. Bansengo kele ve, machette kele ve, samu batuzingidila. Donc, mpasi beto ke na kumona kwa kuna bwala. Beno ke na machette ve, beno ke na bansengo ve, ya muntu beno ke sadila. Mais mintoto beno ya kele kwandi kuna beno ke kunaka. Mintoto kele kwandi, mintoto kele, yina beto ke kunaka, bamadioko, bamasangu, babima nyonso, banguba, bima nyonso tu, beto ke salaka beto yawu. Mais, position ke na beto, beto ke na kusosa aide. Et puis, na mvula beto ke salisaka na ba tracteur, ba tracteur kele ve. Basosila beto aide, mais ba tracteur kwiza kwaku, samu beto salaka bilanga madioko. Ah, mfumu ya bwala. Kana beno me baka na mambu ya mafwa, mutindu nini beno ke sadilaka? Bakiti ya beno, ba catafalque, bima yina beno me bongisaka ya déjà na kati ya village ya nge? Ya kele ve. Yina beto ke louer-ke yawu na ville. Ya ke katukaka na Boma? Na Boma ya ke katukaka. Donc, mpasi beto ke monaka na ba transport yayi. Et puis, mpasi beto ke monaka ku louer bakiti, ku louer diaka ba camion. Yawu ke salaka beto mpasi. Donc, beto ke na mpasi mpenza. Même mambu, place ya kuvwandisa bato, moyen ya vwanda. Kele ve. Donc, yawu nde ke na pesa beto mpasi na bwala. Mais awa kana mu tuba beno ke sosa bakiti, beno sosa ba catafalque, kana ba me bakila beno muntu me sunga beno, ya ke lundama mpe na mutindu ya mbote, mfumu? En tout cas, yina ya ke vwanda bien, ya meka kwiza awa, ya ke sauver beto na babwala beto nyonso tu yayi. Donc, même mu mosi, mu ke lunda yawu, samu na nini, mambu meka vwanda, me bimisa, samu na kubongisa bwala. Mais tena bwala nge mfumu, ba crime ke salema ve, ba brigand. Beto na Boma kuluna. Bantu yina ya kaka pidi yayi nge mona kuluna moyen kele ve. Tala maintenant mupepe ya mvula me kwiza. Beto, kima ke na kusala beto mpasi, kimoyibi me kuma na bwala. Aha, nge mona? Kimoyibi, bankombo kele diaka ve. Na bwala yayi? Na bwala yayi, bankombo kele diaka ve, kimoyibi ke na kutungisa beto na kati ya bwala yayi. Et puis, muntu banani ke na kuyibaka, bato ya bwala to wapi mutindu? Bon, ba ke na kusanganaka na bato ya bwala, na bato ya ke na katukaka na bwala. Ah, ok. Nde ba ke yiba bankombo, ba me kwenda tekisa. C'est ça. Allez, sécheresse ke na kukota, pauvreté ke na kukota beno ya ngolo. En tout cas, mpasi. Mpasi, en tout cas. Moyen kutwela diaka kele. Ah! Merci. Balandi nyonso ke landa beto na Fara Fara, beno me mona. Me kwiza kutana na chef du village, Mbuta Nzuzi Kimpumbulu. Yandi na me vwandisa beto na kibwangu na yandi yayi. Preuve en est que bu ba mona, bu ba kwikila, aussitôt dit, aussitôt fait. Beto me tuba que mwa nzo yayi mwa nzo ya imbi. Mvula kana ke noka beto ke pola. Saleté. E beno mosi beno me mona que ntangu mupepe ya mvula ke na kusala, poussière nyonso ya ke na kuvutukila beto. Matondo mingi. Secrétaire, nge me tuba dizina André? Sila. Sila, Sila. André. André. Sila, Sila André, na kati ya secrétariat, nge mosi kaka kele, ba conseillers kele ve? Ok, merci pour la parole. Beto ke na ba conseillers, beto ke salaka nzila mosi. Même mosi, mu ke mpe na muninga mu diaka yina beto ke salaka nzila mosi, tala kaka beto ke na niveau ya bwala. Mosi lenda vwanda empêchement, ou soit ale kwenda bilanga, kana beto me yamba banzenza, yandi na ke sur place, a me servir. Très bien. Alors, beto ke mpe na ba conseillers ya mfumu bwala, ba ke awa, bankulutu ya bwala, bayina kana ba me mona que non, nsadulu soit ntambudulu ya ke ya mbote ve ya batwena na kati ya bwala, ba ke yikamaka beto samu ba pesa beto dilongi. Donc, ya kubwela, me sepela mingi na yina mfumu me tuba. Presque beno mosi beno me landaka na façon mfumu me tubila. Kaka na niveau ya ba difficulté yayi ke na beto na niveau ya bwala. En tout cas, na bayina ke na ba possibilité, ba sala mwa luzolo ya mbote, Nzambi yandi sunga bawu samu ba baka ngolo ya kusadisila beto, parce que nyonso yina mfumu bwala me tanguna ya ke salaka beto mpasi mingi na bwala. Yina kaka ndinga vwandaka na mu. Matondo mingi, bampangi bilandi nyonso ya émission Fara Fara partout dans le monde, bisika beno kele, États-Unis, France, bwala ikele bwala Bawoyo to Bakongo? Ya Bakongo. Bakongo, hein? Bakongo ke à l'étranger, beno ke tama, tala bwala beno ya me bikana mutindu yayi. Beno na ke landaka beto, beno tula diboko, beno sunga bwala. Bwala yayi, ya ke bwala mosi ya nene. Bayinzo ke pembeni pembeni na balabala. Beto baluka na manima na manima, beto mona banganda kele. Beto sala ngolo, beto sunga bwala yayi samu avenir ya bana beto ya mbazi ya vwanda ya mbote. Mu kanisa mfumu bwala, ya me sala mu kiadi me kwiza, me mona dizandu kele ve, bamama ke na kutekisa bima na insi, mais tala minute awa mvula ke na kumenacer, mu zaba ve kana mu lenda kuta bamama yina tandaka madioko, kani mu lenda mona bawu. Kani mu mona bawu ve, mu ke telema kaka vana mu monisa beno zandu ya Seke dia Mbungu, place ba ke tekisilaka bima, yawu yayi. Mvula me kwiza, bamama me tina, bamama wenze me tina, mutindu ba ke sukila. Beto sunga dibwala yayi ya kwenda na ntwala. Kani ba baka lotiliki, ba baka maza, l'eau c'est la vie. Kana vraiment ba kuma na bima yina ba tudila bawu hôpitaux ya nene, yina ke kwiza sunga bawu ba malade, ya ke sala bawu bien. Mais kubika bantu mudele yayi ya ke mpasi. Tala Kongo ya mbazi. Ministre. Tala ministre. Tala ministre. Mais mu vuna ve mfumu bwala, bana yayi ke na kati ya kizunga nge ba ke longukaka, ba ke tangaka kelasi? En tout cas, ba ke tangaka, ba ke tangilaka kwaku na Mazengo. Na ma? Na Mazengo. Na Mazengo yango kuna ba ke kwenda, ya ke ntama banda awa tii Mazengo? Na pont. Na pont, hein? À droite. Ah. Et puis, awa na konzo, awa na EP Kinzau. EP Kinzau, quand même, classe ke vanda. Donc, mfumu, kani mu zaba, Seke dia Mbungu, konzo, bana le katuka ba aba mu kutanga ba kuna. Ba lenda tanga bana konzo awa. Ah, beno ke vwanda ba classe nde, yawu ke ya imbi. Ba classe yawu kele ve malonga. Ba classe kele ve ya malonga parce que yawu beto ke kusosa ba aider bana ya beto, ba bongisila bawu ba place ya kutangila. En tout cas, ba place ke mpasi. Kongo ya mbazi. Kongo ya mbazi, ba bika vwanda na divagation. Kongo ya mbazi, ba baka place ya kutangila. Kongo ya mbazi. Donc, yawu ntangu me banza pidi ya mfumu, me mona que Seke dia Mbungu, konzo, konzo. Konzo. Konzo, donc beno ke beno na problème ve, beno ke wizana beno très bien. Beto ke wizanaka samu na nini, ya ke na ntoto ya beto. Ntoto ya beto ya Kinzau. Ah, ok. Donc, bwala yango ke na ntoto ya beto. Beto ke wizanaka beto. Ah, ok. Parce que babwala nkaka nge mona le Bosky Kuakala de moi mobali ya mokuse. Oh, awa, ba me tulaka limite kuluta ve. Muntu ya konzo me kakota, ba me dengidika, muntu ya Seke dia Mbungu me kaluta, ba me kola madinu. Ah, me sepela mfumu. Pidiai nde mfumu ya mbote ke vwandaka na makutu zole, kuwa nsimba, kuwa pe nzuzi. Matondo mingi. Mu kanisa mfumu prochainement, Nzambi salisa beto, kana ba répondre beto na ba demande nyonso beto me kotisa, mu ke sala vilakana ve kuvutuka diaka kwaku, mu ke vutuka. Ça va. Na mutindu beto me tubila awa, faut mu pesa numéro mu ya téléphone, tantôt ba lita benga munu. Oui. Ya ke sala pe quand même bien. Y a pas de problème. Po mu ke chef du village. Chef du village, nge ke pesa numéro. Beto ke baka yawu, bayina nyonso ke landa beto partout na monde, ba lenda bokila nge du village, beto me tinda bima, ya ke na kukwiza, pesa beto numéro. 089 24 54 599. 089 24 54 599. Voilà. Yina ke numéro ya du village. Merci beaucoup le Bosky Kuakala et merci balandi tout émission Fara Fara. Beto na kucontinuer mu tala wenze ya bamama kisika ba vanda tekisila, kani ba kele vanda to kani ba me tina mvula. Kana mvula me kwiza, du village pe ke na kupresser beto awa. Samu kani mvula me kwiza mu ke bola. Yandi tuba, ah, nge lenda pola ve, kani vwanda na matolo, beto pressé, beto zola vwanda beto kulioka madioko ya beto, kadika nguba beto, kutu buni banza mayaka ndi bika kuna bwale yeye. Ayi makoko to bayokanga, vana mwanzo yeye. Ah, merci beaucoup du village. Mu ke na diaka na ndinga kutuba. Oui. Beto ke na mfumu ya beto ke na kudiriger beto awa, propriétaire ya ntoto yayi beto me vwanda awa. Mama yina yandi na vana, yandi kwiza tuba même ndinga mosi, samu muntu nyonso mona yandi. Mama pusana. Mama kwiza. Ah bon? Ah, mama nani, dizina nani? Mama Bibi Shibaza. Bibi Shibaza. Eh! Du village me présenter nge. Yandi me tuba nge kuvwa ntoto. Ah, Bibiche, mu konzo kundila. Mwa parti. Mu ke baka na Bibiche tuba dia. Oh, ma Yvette. Oui. Me sepela mutindu beto me yambila nge awa. Malgré tout mu zolaka fwema. Kufwema ve. Mutindu nge me kwizila. Kufwema ve. Beto me sola déjà na mfumu. Me sepela mingi na mutindu nge me kwizila. Vraiment. Merci mingi na nyonso yina nge me sala. Mu zabila nge mpe awa ve. Me zaba na inzo ya nge. Amen. Na camarade ya nge défunt mère Abeille. Ah, nge mona ba me tuba keba tina kisumbula. Vwandaka na kiese zolaka bantu. Tala maintenant beto me kwiza na Seke dia Mbungu. Bibi Shibanza na bwala na yandi. Maintenant kani mu mu yambaka ni mbi na avenue ya munu. Na bwala munu. A mutindu Bibi Shibanza na pesila témoignage ya ngolo mudele yaye. Voilà. Tata Bamoni. Bamoni, oui. Ya Ruben. Ruben. Munu leki nani, ya bwala ya Ruben. Ah, ya banoko nani. Ruben Ndungi. Ndawomi Ndudi. Voilà, Ruben Ndudi. Ruben Ndudi. Voilà. Voilà. Matondo mingi Bibiche. Alors, diambu nini nge lenda tuba nge mfumu bwala? Me sepela na yina noko me lomba. Bampangi babambukila beto moyo. Samu bwala beto ya kwenda na ntwala. Beto ke mangaka bantu ve, beto ke zonaka bantu bakwiza na bwala, samu bwala kuma ya nene, ya zibuka. Vraiment. Yau mu me tuba. Merci beaucoup, Bibiche. Nzambi sakumuna nge. Merci. Bwala ya me kwiza, mvula ke na kunoka bampangi. Sinon me kwenda kuna mu tala ba mawamu. Ah, Congo. Beto ke na richesse. Mvula ke na kunoka, mutu beto ke traverser na caméra. Beto ke na parasoleil ve. Merci beaucoup, bampangi, beno me mona ke mvula me baka beto. Beto tala te mvula ya ke na kunata beto tii wapi. Beto ke na kutatamana na yina kele émission na beto Fara Fara 100% star. Me katuka na Boma, me kwiza, me mona Bibiche. Bibiche, beto me zabana. Beto me zabana, beto na luzingu faut kuvwandaka bien. Samu nge zinga mbote. Ka bwau ko? Bo, bo, bo. Matondo. Merci beaucoup, Bibiche. Merci. Donc, mambu beto banoko, yau na ngenge me bwela. Yau kaka me vutukila. Matondo mingi. Merci. Merci beaucoup na balandi nyonso ke na kulanda beto, me mona ke me tubila beno mvula. Tala maintenant beto ke na kati ya mwanzu ya chef du village. Beto ke na kupola. Mvula ke na kunoka. Yau yayi. Du village yandi me tuba, beto tula ba tôle. Beto bongisa. Samu ya vwanda mbote. Mvula ke na kunoka. Beto me swama, kani ba tubile ni ba tôle, ba tula mwa pavement. Prochainement, ntangu mu ke kwisa, Bibiche ke yamba munu na madioko, na bima nyonso tout beto kudiaka bio, ya ke sala bien. Merci beaucoup na beno nyonso ke na kulanda beto, 100% star, fara fara. Leboski Kwaka. Toleka. Vraiment, balandi tout émission Fara Fara, nge mona beto ke toujours na village ya Sekedi ya Mbungu. Awa mvula me bakila beto, awa beto me swama bamvula. Me mona nkento me katuka na bilanga, mu tuba mu sola te na yandi. Mbote, eh? Mbote, mama. Dizina nge nani? Séraphine Kongo. Séraphine Kongo. Séraphine Kongo. Me mona nge na insi ya mvula na basakasaka. Me katuka kubuka sakasaka. Tala kaka luzingu ya bwala mpasi ya kele. Me kubukila mbanda munu sakasaka. Me sepela mingi na mutindu a me kwizila awa. Beto kana nge busala ve mpasi. Me te na insi ya mvula me katuka kubukila sakasaka yayi. Na insi ya mvula, e sala nge imbi ve na nzila beno? Bangungu kutu me tatika. Ngungi. Ngungu. Na mwini yayi? Na mwini ya. Chance kutu nge kwenda, kana nge kwenda nge kukoka ka kukota na bilanga. Ah bon? Na insi ya mvula. Fara Fara 100% star, na insi ya mvula ba me tuba ngungi epai na mwini yayi. Mais bangungi nge me kuta na bilanga, na kati ya ba inzo ya ke vwanda ve? Na inzo ya ke vwanda ve, na kati ya bilanga kaka kuna ka me katuka, kuna ya kele. Sasa ngo kitoko, eh? Sasa kitoko, me katuka bukila nge ya samu nge ke mba, me sepela kutu mutindu me kwizila kwaku. Merci beaucoup, vraiment. Fara Fara 100% star, nge me mona ke na kati ya Sekedi ya Mbungu, ba me tuba, mais malgré mvula me noka, ba me bima, ba me katuka na bilanga, ba me buka sakasaka. Ngungi me tatika ni na mwini yayi, nge ke na idée ve. Alors, beto ke na ku continuer, beto ke tala wenze ba ke tekisaka madioko. Bantu bilaka mu ba ke na wenze ve, ba ke na mpasi. Donc, na mpasi na ke na bawu, beto participer na bawu. Beto tala, ba ke tekisaka bima na insi. Alors, meso meno mbangi, bu ba mona, bu ba kwikila. Merci beaucoup, Leboski Kwakala. Vraiment. Mbote. Mama, comment ça va? Ça va bien. Yayi ke wenze ya beno yayi. Beno ke bokila wenze nini yayi? Wenze Kitiamuna. Wenze Kitiamuna. Yayi mapela? Oui. Mapela yayi combien pidi yayi? 1000 francs. Oh, mais yayi ya imbi, yayi beno me kotisa na kati-kati. Alors, wenze Kitiamuna, amu ti beno ke tekiselaka na insi pidi yayi. Na ntangu ya mvula, beno me tina mwini, beno me tina, pourquoi tout ça? Beto ke na ba place meza ve ya kutia babima, meza tena. Kima sinu beto basalila beto sinu ba. Meza. Pusana kwaku mama. Pusana maleki. Dizina nani? Dizina Mama Germaine. Mama Germaine. Mama Germaine. Maintenant, nini nge me tuba? Wenze kaka pidi na kima mosi kele ve. Meza, meza. Na batoli, ale mwini, ale beto me kota kuna na nini kuna, na insi kuna. Donc na minute yayi beno ke na problème ya wenze. Na wenze. Parce que na insi ya mvula beto me katuka na kuswama. Beto me tina. Ah. Basalila beto mwanza ya batoli. Vraiment. Merci beaucoup. Mama nani dizina? Mama Germaine. Mama Germaine. Mais madioko beno me sala pidi yayi combien? Madioko, 1000 francs. Mupiku yayi 1000 francs. Bantu pele luta ke sumba. Ba ke sumba. Ya vrai, pesa muntu ndinga. Nge mama nani? Mama Mbewa. Mama Mbewa. Nge mpe nge ke tekisaka na wenze yayi? Bien. Nde beno nyonso beno ke ba mama wenze. Mama wenze. Beto souci ke na beto kutekila madioko na insi, kuyala basaki, vana kusala madioko, beto ke na kuteka bakwanga, bizangi, masangu, madezo, sakasaka. En tout cas, souci ke na beto, ata madibaya, mabaya batilaka, beto tilaka madioko, na nlako batole. Ya ke na besoin. Vraiment, ya me sala kitoko mingi. Mais madioko yango mpe ke vanda kitoko, hein? Kitoko. Ba mama wenze, oye! Oye! Wenze Kitiamuna, oye! Oye! Baza bien. Na kati ya Sekedi ya Mbungu, me mona ba mama wenze baza pepele, ba na kusepela. Me mona mona vraiment, yayi mu ke zola mingi mapela, 1000 francs. Pesa mu nge sumba. Mais kupola, il faut beno changer yayi. Voilà. Alors, bamama wenze, Nzambi sadisa beto, bamama ya Seke dia Mbungu, beto me kuwa kudila beno, beto ke vutuka, samu beto zaba nini ba ke sala, bamama ba bula ta hangar pidina, eh? Ba tula mwa tôle, ba tula mwa dibaya. Samu beno mana tekisaka bien po pidi yayi kitoko ve. Fara Fara 100% star, toujours na kati ya Seke dia Mbungu, tala bamama. Me tuba beno Kongo ya mbazi. Tala ba village ya beto. Presque manga tanga ba ke mapapa awa, ba ke mingi ve, ba nyonso ba ke makulungulu. À cause ya poto-poto. Mvula me noka filme poto-poto. Ata ba mapapa yina ngolo yina ba lenda vwata, ya ke sunga bawu. Samu me mona village yango, ba ke na tuma. Tuma yayi ya ke na kusala ba mpasi. Ba me vwata ba mapapa plat ya ke zengana. Donc ba mapapa na plastique ya ngolo. Kani beto me baka yawu vraiment, beto ke pesa bawu, ya ke sala ba bien. Alors, kima me trahir beto kele mvula. Merci, beto ke kutana prochainement. Oye! Ba mama ni Chamuna, oye! Merci, le Bosco Kokala, et merci balandi tout ya Fara Fara. Mu kanisa beto na beno prochainement. Beto ke kutana na numéro ya nkaka. Beto ke monisa beno comment kani beno tindila beto, mutindu nini beto ke kwiza bikila yawu na village yayi. Nzambi sakumuna beno, samu na Yvette Nzinga, on ne peut jamais changer l'équipe qui gagne. Malu mama mu nzila, ndile mbu vutu wa koma ku boma. Au revoir.